Lalpasan iti nainayon nga 5,000 a pesos nga monthly allowance dagiti national athletes ken coaches. Isaruno ni Philippine Sports Commission Chairman Patrick Pato Gregorio dagiti pasilidad a pagayayaman. Itay laing nabiit bimisita ni Gregorio ken Manila City Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso. Tapno ipakamo iti maraming nga panakatarimaan ken panang papintas iti historic nga Rizal Memorial Sports Complex iti Adriatico, Manila. Sigon ken Gregorio nga iti nasa opasdek ket kukwa iti City of Manila ken ipabulod laeng iti PSC nga awan kondisyon ken awan bayad basta mausar dayto iti nasa nga opisina kas sports venue. Imanugot ni Mayor ti plano ti PSC Chief nga matarimaan ti nasa nga sports complex no sa dino agsel serbi a pagyanan ken pagin-ensayuan dagiti national athletes. Ti nasa nga pasdek ket indunar ti pamilya Vito Cruz na inauguraran iti tawen 1934 nadadael iti World War II ken na-reconstruct daytoy para iti 1954 Asian Games. Para iti IFM Sports, daytoy ni Idol Joey C. Tatak RMN.